Hola, entonces les voy a enseñar a hacer un slime. De vidrio y una cuchara, un bote cortado, pintura, silicón, Ariel y pegamento blanco. Ahora voy a echar el pegamento al bote. Quito el silicón. ¡Ya! Hágalo. Ahora vamos a echar esto. Vamos a echar poquito. ¡Ya! Y un poquito. Revuélvelo bien. Esta sí va quedando más. ¡Ya! ¿Ya? A ver, El color. espérame. Ahora vamos a hacer pintura bien. A ver. ¡Uy! Y ahora vamos a amasar con tus manos. No, falta más. Vamos a amasarlo. Ahí échalo. Y ahora que mi bote con tapa vamos a abrirlo. Ya mi ábrelo, estamos ahí. Vamos a meterlo. Y tengo que taparlo. Y así tengo que poner el slime. Gracias, Pedrito. Adiós.